Ay, ma'am, mag-i-school na anak ko. Gante, Katasaya. Caleb! Ate Tinday, Ate Tinday. Ay, mag-i-school. Nanay, malaglag yan! Dito ka, dali. Nanay! Isa ka naman daw na si Kuya Ayen. Dali, papunta. Ayun. Caleb! School na ikaw, nak? Hoy! Pinyalit lang, kaya ayaw niya. Caleb! Bye-bye, babayan mo na sila. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka na. Mag-school ka na, di ba? Hawak pa, ayan. Nanay, malaglag ah. Dali. Bye! Tumatawa. Hoy! Bye-bye. Bye-bye. Abay na daw, bye-bye. Halib! Yan. Si Mambok pa para kung merong ano. Nanay, malaglag ah. School na baby ko? Oh, kanya yan. Mag-school na yun. Tita nito! Tina mo. Ano ba yan? Wala akong sinelas. Anak! Hoy!